Henffych, hawdd amor, croeso i'r we. Wehei. Wehei. Wehei, oce te, right. Y sialens yr wythnos hon yw rwlet wy. Rwylet, allai gael yna math? Rwylet. Rwylet wy, oce te. Ac yma i gymryd rhan dwy aelod o'r gynulleidfa fyny, sef Jess fan hyn. Helo. A Gwen Llian fan hyn. Ma'n edrych yn dda, ydyn nhw? Jess, sut ti'n teimlo? Ti'n teimlo'n ffasiynol? Wel, na. Dim yn gwybod. Oce, ie, pam? Edrych yn... Mae melyn i'n lliw fi, really. Right. Gwen Llian, glas yn liw neis i ti? Ie. Oce! Right, beth ych chi'n gofio wneud? Matthew Glyn sydd yma i esbonio. O, fi sy'n esbonio, mae'n ffeithio wyau, 6 wy. 8 i, ie. 8 o wyau. Ie. Wy. Smasio nhw'n efo'ch pen. Ie. Os ydi o wedi i ferwi, Ie. chi'n saff. Ie. Ie, dwi'n iawn. Ie. Ac os ydi o heb i ferwi, Ie. cysblat. Ie, Diolch. mae'n edrych yn syml, ie. Pam diolch yna. Right, ti'n mynd i ddangos y ffordd O, na? iawn, ti eisiau fi... Iawn, fel hyn. Fel hyn. A mae wedi dweud, mae... Wel... Ti'n saff. Ti'n saff. Right, a dyna 10 ni. munud nathach chi gyda hwn, ie? Be? 10 munud. Ie, ie. O, lyfli, na gael o'n nice smart, Iei rydd fyd, wrth gwrs. Iei rydd. Oce, te. Pwy sy'n mynd yn gyntaf? Pwy sy'n mynd yn gyntaf? Sa'n gwybod, mae'n gweud yn y sgript. Iei rydd. Carwyn? Right, oce, te. Rhaid mlaen ni. Jess. Oce? Dewis dwy. Teimlwch y tensiwn. Ti'n saff. Iawn? No. Oce, Gwen Llian. Siwr? Mwy o ymdrech, pryd ferched, reit te. Jess, nôl ti. Siwr? Mae'n un Iawn? Na. Na? Dyna ti di aros gyda fi yna, ni fel? Pam nes i ddewis hwnna? Wel, gyda ni. Wy ddim yn gwybod. Reit te, ar y nilltydd yw Gwen Llian. Ti'n iawn, ti'n gallu cadw'r tod? Mae hyn di stymio fyny, dwi'n gallu gweld. Teimlwch y tensiwn. A dyna sef mae'n edrych. Dyna hi, dyna Gwen Llian. Diolch yn fawr iawn, Jess a Gwen Llian ar y we.